komið sæl og verið velkomin í bókasafn Kópavogs. Ég heiti Maríanna Klara Lútersdóttir og hérna hjá mér í sófanum sestur rithöfundurinn Jón Kalman Stefánsson. En bókin hans, Fjarvera þín er myrkur, kom út núna fyrir skemmstu. Til hamingju með bókina. Takk. Jón hefur fyrir löngu skrifað sig inn í huga og hjörtu Íslendinga og raunar einnig íbúa annarra landa. En bækur hans hafa verið þýddar á mjög mörg tungumál og hann hefur hlotið fjölda verðlauna og tilnefninga fyrir skrif sín. Á Íslandi jafnt sem erlendis. Skáldsögur Jóns eru sögur af fólki, oftar en ekki margar ólíkar sögur sem síðan fléttast saman í hverri bók, tengjast innbyrðis og segja okkur eitthvað í heildsinni. Heildarútkoman verður þá á einhvern hátt stærri en summan af einstökum frásögnum, vísar bæði hærra upp og ristir dýpra. Í síðustu skáldsögum sínum, sögu ástu og þar áður tvíleiknum fiskarnir hafa enga fætur og eitthvað á stærð við alheiminn, Dregur sögumaður, sem er hluti af frásögninni, lesandan með sér þvers og kruss yfir landið, fram og aftur í tíma og rúmi. Það sama á við í nýjustu skáldsögunni, Fjarvera þín er myrkur. Í upphafi bókar situr sögumaður í sveitakirkju við annan mann. Það kemur smám saman í ljós að sögumaður sá er einmitt að reyna að skrifa söguna sem við lesum, en hinn sem yfir honum situr við skrifin, bókina í gegn, nokkurs konar hliðarsjálf sem spyr óþægilegra spurninga og almennt með derring þegar sögumaður leitast við að skrásetja sögu fólksins í sveitinni. Sögurnar hvíla á honum, hann verður að koma þeim frá sér, enda frásagnirnar, minningarnar, eina vopnið gegn gleymskunni og þar með dauðanum. Hér segir af nokkrum kynslóðum fólks og ástum þess, en ástin oftast í meinum og hamingjan afskaplega fallvöld. Allt hefst með því að Guðríður, bláfátæk og ómenntuð alþýðukona af afskektum bæ, skrifar grein um ánamaðka sem birtist í virðulegu náttúruriti. Í grein sinni fagnar Guðríður ánamaðkanum, kallar þá hinn blindu skáld jarðarinnar og rænir með hugleðingum sínum hjarta eins ritstjóra blaðsins. Bæði eru gift. Meirinn 100 árum síðar er barnabarnabarn hennar, fertugur tónlistamaður, snúin aftur í sveitina eftir langa dvöl í Frakklandi, búin að missa marga ástvini sína og virðist í raun fokið í flest skjól. Á milli þessara tveggja liggja ótal þræðir, ótal vegir, sem margir reynast þyrnum stráðir, enda stundum svo erfitt að lifa að það sést frá tunglinu, svo vitna sig í bókina. Viltu kannski lesa fyrir okkur, brot úr bókinu? Já, ég skal hérna, ég sem að reyndar að lesa smá kafla það sem þú vitnar í Guðríði og ánamaðkinn að hérna þegar að sem sagt að þetta er sem sagt kona á einhvers staðar á Snæfellsnesinu í blálok 19. aldar að hún skrifar þessa grein hérna ánamaðkinn og hún er semst að virðist algjörlega sjálf lærð að mestu. Og þetta er eiginlega semst kaflinn þar sem að einn nefndamannanna sem er prestur að hann fær semst að greinina í hendur og lítið bréf sem að fylgir með. Þannig að ég er að lesa það. Ég kalla ánamaðkinn hugsun Guðs. Örlögin eru jafngömul heiminum þegar hafa séð margt, hugsanlega allt sem er líklega ástæðin fyrir því að þau hafa óslakandi þörf fyrir að rugla spilunum í þeirri von að einhver óvænt gerist, einhvað sem stytti þeim stundir. Sumir kalla það gaman sem er guðana, rugla spilum, rugla lífum, skemmta sig við að binda hnúta, búa til óvænta beygju hér, brjóta niður brú þar, hræra í hjörtum okkar, gefa tilverinu selbita, þannig að það sem stendur kyrrt og er rótfast, kollsteypist. Það er ástæðin fyrir því að þú getur sér fallega konu grátandi stýri á rauðu ljósi á hinum venjulegasta þriðjudegi, múrara standa lamaðan yfir nýrri blöndu og star út í buskan, starfræðiprófessor beygja af í strætisvagni og þá bara vegna þess að bílstjórinn bauð honum góðan dag. Nú er eitthvað að gerast, segja örlögin og gleðjast. Og það voru líkast til þau sem sáu til þess að sending Guðríðar til tímaritsins Náttur og heimur barst í hendur Péturs. Jónas, einn af ritstjórunum í Hólmunum, hafði áfrasamt greinina og bréfið sem henni fylgdi til Péturs, óviss hvað hann ætti að gera. Þessi alls ómenntaða kona skrifar ánamaðka og skrifa síðan athyglisvert bréf
með til að réttlæta þau skrif, hvernig líst þér á það? Heyrið þú það, skáld, muldrar Pétur við kvæðabókin eftir Höldilín sem hann hefur gjarnan á litla skrifborunni sínu, gefin út árið 1846 og Pétur keyptu árunum í Kaupmannahöfn þegar ég var á lífi eins og hann orðað það stundum með sjálfum sér. Heyrið þú það, muldrar Pétur, þegar hann hefur loksis opna sendinguna, tveimur tímum og rúmlega hálfri rauðvinsflösku síðar. Hún skrifar ánamaðka, þú þekkir þá, þarna í moldinni. Darfin var víst hrifin af þeim, skrifaði bókum þá. En mér vitalega hefur fáum öðrum hugkvæmst að skrifum þennan blinda ferðalang moldarinnar. Er hér kannski eitthvað, eftir allt saman? Hann dregur blöðun upp, sléttir úr þeim, les upphafið. Ánamaðkarun er af ætt tvíkynja liðorma og hann hjálpar moldinni til að anda. Án hans myndi moldinna líkit kafna og þá fölnuðu grös og fölnuðu blóm og hvað eru þá okkur mennina? Pétur lítur upp eins og hissa, sækir bréfið sem fylgdi greininni, ætlar rétt að hlaupa á því en efni þess, rithátturinn, hvernig stafirnir eru dregnir, hugsunin í því, allt hægir á lestrinum. Hann les það hægt allt til enda og sumt les hann tvisvar. Margir virðast hreinlega hafa ímugust á þeim og þá ugglaust vegna þess að þeir kunna best við sig í myrkri moldarinnar og eru alveg hljóðlausir. Sú lýsing minnir ekki svo lítið á dauðan. Skýri það kannski andúðuna á þessu merka dýri? Ég myndi kalla þá hugsun Guðs ef ég þyrði. Hvað segir þú við þessu skáld? Er þetta ekki einhvað? Muldra Pétur horfi lengi framfyrir sig meðan nóttin hnígur áfram í myrkrinu fyrir utan. Dregur loks andan djúft að sér, les bréfið aftur, les það í þriðja sinn. Já, þetta, þessi grein ánamaðka hrindir aldeilis að stað mikilli atburðarás. Já, hún eiginlega bara fekk hérna örlögin og lífi til að kollsteypast. Mm-hmm. Þetta svona ekki fiðrilda áhrifin, heldur ánamaðka áhrifin. Já. Enda eins og stendur þarna og í greininni hennar að þeir bylta við moldinni og lífinu þar. Nákvæmlega, annars myndi allt kafna. Annars myndi allt kafna, sko. Þegar þú segir þessa sögu og reyndar í fleiri bókum þínum, þá þarf margar sögur í rauninni til að segja söguna. Mm. Og við spinnum okkur oft lengra og lengra aftur í tíman og er aldrei erfitt að ákveða hvar sagan byrjar, að því til dæmis bara Guðríður sem er svona ótrúlega áhugaverð og bara skemmtilegu karakter. Mm. Og maður fær þarna aðeins að sjá hvaðan hún kemur, hún fer þarna ferð með föður sínum, kornung og í hús kaupmannsins. Og ég er forvitin, hver var saga foreldra hennar, er ekkit erfitt fyrir þig að draga línuna, draga mörkin? Jú, það er maður gæti alveg strangt til tekið og eitthvað í mér fyrirskipa mér að draga ekki mörkin. Að halda áfram og dýpra og dýpra inn í tíman, þannig að maður endar bara einhvers þar djúft inn í jarðskorpinni þar sem að lífi kviknaði. Sko. Og mér finnst eitthvað neginn að það sé að til þess sem er að skrifa, til þess sko, hafa maður hennar hæfileika að skrifa, að það er sem sagt að fanga allar sögur jarðarinnar sko og hérna og það er aldrei mikil ábyrgð, er þetta ekki stressandi? Nei, þetta er bara veist, það sem ég finnst bara sko. Okay. ég er ekki að láta buga mig sko, þetta er bara þetta er hvatning sko. En sem sagt að og þegar maður fer að segja frá einhverju sögu, hvort sem maður er sem sagt rithöfundur eða bara í daglega lífi sko, að þá er maður ekki kominn komin langt af stað sko þegar maður áttar sig eða grunar eða skynjar hvernig allt tengist mér að minna. Og eftir þessum að fer dýpra þá sér þú tengingin er meiri en þú gast ímyndaðir og það er þessuna sem að hérna er að tala að við jarðarbúa séum ein heild sko. Eitthvað sem að sumir hérna eiga erfitt með að skilja. En
og það kannski líka ein ástæðan fyrir að maður að segja svona frá sko maður sífellt að berjast gegn og einn annan hátt sko gegn fordómum og þröngsýni sem er náttúrulega hættalegasti óvinur mannkynsins og svo lengi sem þú segir frá fólki segir sögur af fólki og færð aðra til þess að hrífast eða hafa áhuga að þá alltaf möguleiki á að það víkki eitthvað innra með lesendunum einhver dýpri skilningur á tilverunni og en ég sko það, ég segi sko það bæði ekki erfitt og erfitt að takmarka sig hvar maður á að hversu langt á maður að fara hversu djúpt á maður að fara og en það nú yfirleitt þannig að það sem endar í bókinni að það sem sagt yfirleitt bara hluti af því sem að var til sko þannig að sagan af til dæmis sko pabba hennar var miklu lengri sko. Já, okay. Þannig en og snuðar mann þetta? Já, síst, maður hérna það ekki hægt að hafa endalega sko. Nei, en það er líka bara gott að skilja fólk eftir þegar það vill fá að meta meira heldur en þegar það löngu búið að fá nóg. Já, ég syns að neyjist til þess og það mín svona fagufræði, það sem persónuleg fagufræði og sem snýra mínum verkum að mér langar ekkert að loka neinum heimum sko, það, mér finnst að ef að mögulegt að hafa opið til að skilja eftir einhver sköpun hjá lesendunum. Eins og þú segir einmitt hérna í lokin þegar að hérna, þeir takast þarna á þeir sem eru að skrifa bókina í rauninni saman, það er ekki búið að svara öllum spurningunum en það áheldur ekki að svara öllum nei, spurningunum. Nei, ég veist að við bara deyjum þegar við búin að svara öllum spurningunum og það eftir, veist, stundum er sagt að skáldskapur eiga að hérna spegla lífið og svo framvegis og ég reyndar mér finnst það mjög hæpin fullyrðing og kenning að því að lífið endur speglar skáldskapinu alveg jafn mikið og raunverið fyrir mér þetta bara svona danspar sko það er stöðugt að dansa saman og stundum mjög erfitt að sjá hvor er hvað sko eða hvort er hvað og skáldskapurinn hefur stöðug áhrif á lífið og lífið náttúrulega á skáldskapinu og móta hvort annað en í þessu sem við köllum líf að það mjög sjaldan sem við fáum öll svörin og það sem betur fer sjáum við aldrei endapunktin allavega ekki ennþá. Það væri náttúrulega bara eins og segir ákveðin dauði. Já. En þú einmitt skrifa til þess að tengja fólk saman og til þess að fólk sjáu sjálft tengingar en líka einmitt eins og heilmikið inn í bókinni og sögumaðurinn að skrifa því að hann er líka komið vekk fyrir að hlutir falli í glemsku af því að það er kannski hinn fullkomni dauði. Já, það er svona ég held að það sé nefnt þarna sko að það að gleyma sér að deyja sko og að þannig að það er upp á líf og dauða að skrifa. Það er alltaf upp á líf og dauða og á að vera sko og ekki að En svo náttúrulega líka það sem að sögumaðurinn, hann er minnislaus, sko. Hann vaknar minnislaus. Og svo eru svona einhverjar hugleiðingar sko, af hverju það er, sko. Að einhverju leiti tengist það held ég að ég hef lengi haft áhuga á því, sko, hversu áberandi höfundurinn á að vera í sínu verki eða hversu áberandi hans líf á að vera. Og þetta er svona vangaveltur sem að og pælingar sem að hafi verið mjög áberandi síðustu veit ekki 10-20 árin og en eru reyndar sígildar í bókmenntum og bókmenntasögunni það að segja hversu mikið af lífi höfundar sé í hverju verki og hversu mikið eigi að vera og meira þessi sjálfsævisaga og skáldævisaga og allt það sko það gríðarlega sérstaklega Skandinavíu sko mjög áberandi og önnur hver bók nánast er þannig og mér finnst þetta mjög athyglisverð vangaveltur og þetta er alltaf þessi spurning sko hversu sko hættan við að ef að persóna höfundar er fyrirferðar mikil inn í bókinni og eins líka fyrir utan að það fara að skyggja á sjálfan skáldskapan og svona þá stytti svolítið í svona
svona séð og heyrt pælingar sko. En þetta er þá svona skemmtilegt samt skemmtilegu viðsnúningur hjá þér af því að þú skrifar sögumanninn inn í en hann man ekki neitt hver hann eða Nei. Hvað hann gerir. Það eina sem hann man að hann hefur elskað Já. Og hann saknar. Já. En burt sér frá því þá er ekki þannig að hann er í bókinni en hefur þá kannski ekki sömu áhrif og hann myndi hafa ef að maður væri stöðugt að lesa í einhver tengsl hans við fólkið. Nei, það er hugsanlega ein ástæðan fyrir minnisleysi hans að svona sé ekki að þvælast fyrir sögunni sko. Það er mjög góð og skemmtileg tilraun. Tíminn, það er svona annað sterkt afl í bókunum þínum. Mm. Og hann er einhvern veginn, bæði er hann, það er mikill tími sem líður í bókinni og bókunum þínum almennt. Mm. En á sama skapi má segja að augnabliki sé oft endalaust. Já. Eins og bara þessi sögumaður hér, hann er hálfa bókina á leið í einhverja veislu. Mm. Og það gerist aldrei líða á meðan hann er í veislunni. Mm. Þetta kallar fram svolítið svona skemmtileg áhrif þessi svona tvíverkun með tíman. Mm. Er þetta eitthvað sem þú ert búin að vera að skoða svolítið? Já, þetta hefur einhvern veginn þróast þannig hjá mér. Minni nú, ég nú ánægilega duglegur að gleyma eigin bókum. En mér minnir að í fiskunum og alheiminum að það eru tvær bækur og það er með sögumaður að segja frá hann reyndar miklu meira innviklaður sko, en að það gerist held ég bara meira minn á einum degi sko, í Keflavík enda gerist það alltaf margt á einum degi í Keflavík sko. Og saga ástu líka, þá er þarna í upphafi þá er faðirinn að detta úr stiga og það Þannig að næstu því öll bókin gerist bara... Já, og en þetta er svona, ég sko tíminn, ég hef mikinn áhuga honum sjálfur sko, bara persónu og prívat, en tíminn náttúrulega er, hann er í allt sko, fyrir okkur. Mm-hmm. Og hann er svo sérstakt, fallegt og ógnvægilegt fyrirbæri sko, mm-hmm. því að tíminn er eitthvað sem að bæði gefur okkur lífið og tekur það frá okkur sko. Mm-hmm. Og í hvers geta hann, hann kemur með upplifun, hann kemur með atvik og fer í gegnum okkur og skilur okkur eftir ríkari en leið fátækari því að færir okkur nær dauða. Mm-hmm. Þannig að þetta er eitthvað sem ég hef mikinn áhuga á að skrifum og... En þú fangar kannski líka ágætlega það sem að maður upplifir oft í eigin lífi, að manni finnst eitthvað að hafa gerst. Í fyrradag sem gerist fyrir mörgum árum en svo og bara börnin manns Já. Sem að manni finnst nýfætt en samt finnst manni eins og lífið hafi ekki verið til áður en þið fættust. Nei, þau eru einhvern veginn sprengja allan tíma leiðu dragan saman í einhvern punkt. Já, það er hérna, sko, við höfum í aldir trúa því, að vilja trúa því að við séum sem sagt að við séum röklega verur sko. Mm-hmm. Og hvernig við höfum skilgreint tíman er hlut af því. Mm-hmm. Og að við skilgreinum tíman sem svona línulegan sko. Mm-hmm. En hann er aldrei línulegur og sérstaklega ekki innræm með okkur. Mm-hmm. Af því að við lifum stöðugt alla tíma í senn. Mm-hmm. Þannig að alla tíma sem við höfum lifað plús það sem við höfum kynnt okkur sko. Okay. Þannig að þú sérð einhverja manneskju situr í strætó og hún vissulega situr þar sko en hún getur verið á fleygi ferð mm-hmm. innra með í sinni ævi mm-hmm. eða sinni ævisögu eða fjölskyldusögu eða bara heimsögu eftir hvað hún lesið mm-hmm. og það er kannski þetta sem ég er svona kannski prófa að reyna að fanga sko. Akkurat og þú notar í rauninni mörg meðil, þú notar til dæmis tónlist Já. Mjög svona afgerandi og líka í fyrirbókum þínum. Ég var einmitt mjög þakklátt fyrir að því að þú hefur gert þetta áður að nota tónlist svona til að kalla fram stemningu og aðra tíma og sem innlegg. En hérna ertu bara með, búin að vera svo almennur að gera lista fyrir mann. Já, ég var bara mjög þakklátt fyrir það. Já, því maður fyrir alltaf að taka þetta saman í huganum og bara spila tónlist. Það er einn helsti Einn helsta persóna bókarinn er Eiríkur, Guðar, að hann sem sagt er að tekur saman hennar lista fyrir dauðan. Mm-hmm.
því að dauði náttúrulega er sem sagt vinnur vanþakklátt starf sko. Og þetta er sem sagt á einhverjum ástæðum þá lagalisti Eiríks og dauðans að það sem sagt einhvern veginn verst inn í alla þessa frásögn sko. Mm-hmm. Og ég hef eins og þú segir sko oft notað tónlist og munur glatt að gera það því að tónlist er það mikill partur af mér en hann líka svo mikill partur af okkar sögu síðustu sko 50 árin eða sem sagt eftir að rokkið kom og dægurtónlistin þannig að við erum öll sko gegn sýrð af tónlist oft á þess að gera okkur grein fyrir því og Pétur spilar nú líka fyrir Guðrúnu nei Guðríði segi ég já þarna þegar þeir hittast sem er svona afdrifaríkt sko já. Þannig að við eigum öll einhverjar minningar þar sem tónlist skiptir miklu máli oft á þess að átt okkur á því og við heyrum eitthvað lag og það kviknar eitthvað sko. Mm-hmm. Þannig ég er svona pínulítið að reyna að ná þessu mm-hmm. Og eins bara vegna þess að þetta skiptir persónum svo máli að þá tala tólinstinn líka mm-hmm. og svo það er þetta bara líka einhvers konar svona hómas til tólinstarinnar og þessara tólinstamanna og, mm-hmm. og já, maður er að vikka bókina sko. Mm-hmm. Akkurat, hún vísar í allar áttir og inn í manns eigið líf náttúrulega líka því þetta er megnið að þessari tónlist hefur eitthvað að segja við örugglega flesta sem lesana og kalla fram þeirra minninga líka þannig að þetta já, og ég bara líka vona að þá tónlist sem þau þekki ekki að þau drífið að hlista á sko. Nákvæmlega og tónlistin er bæði á talar bæði inn í mestu harmrænustundirnar og inn í mestu gleðistundirnar já. En þetta er líka bók um ást og um ást í meinum. Mm. Það er mikið að óhamingjusamri ást. Og það er eins og þetta er svona eins og tilbrigði við stef. Stundum fylgir fólk hjartanu og stundum gerir það ekki. Mm. Og það er erfitt að segja hvort er rétt að gera. Hvoru tvekja enda með ósköpum og hvoru tvekja enda vel eða innan gæsalappa. Já, það er hérna... Bókin byrjar á svona stuttum inngangskafla sko, það sem að einmitt er sagt einhvað þá verður sem sagt að þessi kenning að djúpleg reynsla, sterk reynsla sko, að hefur ekki bara áhrif á þig, heldur ég get jafnvel sko farið inn í genin sko, mm-hmm. haft áhrif á kynslóði og þess vegna kannski er, það er kannski ein ástæðan fyrir því að sviplíka sögur eru gegnum gangandi í fjölskyldum. Mm-hmm. Það er merkilega ofta sem að það eru svipað sögur sem að mm-hmm. og hérna það er í þessari fjölskyldu þarna og það sem fólk er alltaf að glíma við þessa, eða sko við okkur finnst stundum að það er verið ástfanginn og það er alltaf sé að vissuleiti sjálfsæða hlutur sko mm-hmm. sem að er alls ekki og líka því að ástin er svo, hún getur verið svo grimm, hún getur verið svo, hún kann sig ekki, sko. Mm-hmm. Hún getur verið bara að dóni, sko, mm-hmm. og tekur ekki tillit til hvernig aðstæðar eru, sko. Mm-hmm. Og þetta, sem sagt, vefst inn í þessar vangaveltu mínar, bæði með ástin og svo bara líka almennt að sem sagt, hvenær ertu að gera rétt, sko, hvenær ertu að sína ábyrgð eða hvenær ertu bara hreinlega að Ertu að sína hugleysi, mm-hmm. sko. Og einmitt, er það að fylgja hér, eða er það að sætta sig við örlög sín, er það hugleysi eða ábyrgð, já. Er spurt. Einmitt. Já, og sko, ég held, og ég er eiginlega viss um, að stundum, þetta eru alls konar atvik, en ég held að stundum geti svörin verið, það geti verið bæði, sko. Já, einmitt. Og hérna, sem er bæði frelsandi og hræðilegt að það sama hvaða ákvörðin þú tekur mm-hmm. að þú mynd særa einhverja sko mm-hmm. og það mynd koma illa við einhverja. Þetta er bara Íslendingasögurnar líka bara, það eru tveir kostir og þeir eru báði vondir. Já, en svo getur verið tveir kostir, þeir getur báði verið vondir og getur báði verið góðir sko. Mm-hmm. Þannig að, en höfuðið atriði hins vegar er að taka ákvörðin sko. Mm-hmm. Af því að þú tekur ekki ákvörðin að þá myndu sem sagt sökkva í hérna í harminn sko mm-hmm. þinn og sem sagt og það er uppgjöf sko
Man verður að taka ábyrgð á hvorn veginn sem svo sem er. Já, já. Akkurat. Þægilegast oft að taka ekki ákvörðun. Já, akkurat. En þetta þá líka önnur ástæða fyrir því að það þarf fleiri en eina sögu til þess að segja sögu, að þræðirnir liggja svo langt aftur og fólk ber ekki bara skóstærð og auglit milli kynslóða heldur harm og áföll og... Já, þetta er svona eins og hérna, veist, kannski eins og hljómkviða eða sinfóni að þar ertu með, veist, það kom alltaf, og getur líka, að það kom alltaf, sömu stefin kom alltaf, rísi alltaf upp aftur og aftur, sko. Og sömu stefin, það er líka í lífinu, það er líka í okkar, sömu stefin kom alltaf aftur og aftur, þannig að við erum eins og við erum, sko, sem betur fer, sko. Líf okkar allra eru einhver tilbreyði við sama stefið. Já, já. En hérna, að lokum, að því að mér finnst alltaf svo áhugavert núna þegar maður er að lesa í gegnum jólabækurnar að skoða hvar COVID stingur upp kollinum. Já. Og stundum gerir hún það ekki, en hérna er hún komin. Þó hún sé ekki faktor í sögunni, þá er fólk að glæðast þarna yfir að geta faðmast eitthvað aðeins aftur og hist eitthvað aðeins aftur og þetta hefur haft áhrif á efnahaginn og var þetta svona meðvitið ákvörðun, þú náttúrulega hefur verið væntanlega búin með bróður hlutina bókinni þegar þetta kemur en þú ákveður að þetta verður svona alveg bókinni gerist núna, sem sagt nútíðin bókinni er núna af því að hún er með. Já, hún sem sagt gerðist hérna í ágúst, þessi bók og hérna, ég man ekki hvað 16. eða 17. ágúst, sko. Og ég var búinn að ákveða það sem sagt að þetta væri sem sagt það var ekkert issue þannig hún gerðist 2020 þetta bara var það var búið að klappa það í stein sko og stund sumar ákvarðanir getur maður ekki bifað sko. Nei. Og þá varð ég að setja COVID þannig inn í það var ekkert að mig langaði til þess eða þetta var einhvern veginn þetta bara var eitthvað sjálfsagður hlutur en um leið hafði ekkert áhuga að gera það einhver issue sko en það er þarna bara svona eins og bara eins og einhver birta eða einhver vindgustur. Sko. Akkurat. Hluti af öllum þeim flóknu þræðum sem að liggja á bakvið söguna. Já, hún kannski segja það. Bara, þetta er frábær bók og til hamingju með hana. Og takk fyrir að koma hérna og spjalla við. Já, bara, mér var ánægjum.